Ydych chi wedi drysu'n llwyr pwy i bleidleisio dros? Gwyliwch y fideo yma. Mae llawer o sŵn allan ar hyn o bryd. Llawer o bleidiau a llawer o bobl yn dweud mai nhw ydy'r atab. Mae llafur wedi cael 7 mlynedd ar hugain yn rhedeg Gymru. Mae'r NHS ar ei luniau, mae teuluoedd yn stryglo gyda chostau byw, mae'n pobl ifanc yn gadael, a mae llafur wedi cael bob cyfle i wella'r sefyllfa. Byddai'r Reform yn drychineb llwyr i Gymru. Un gwasanaethau cyhoeddus, un gwerthoedd ni fel pobl, i bwy da ni fel cenedl. Byddent yn rhwygo ein gwerthoedd, yn privateiddio'r NHS ac yn creu rhaniadau yn ein cymunedau. Mae rhaid i un blaid fod yn fwy na'r Reform i'w atal, a dim ond Plaid Cymru all wneud hyn. A mae gennym ni addewid i chi. Gofal plant i'ch teulu, camau brys ar yr NHS, ac arweinyddiaeth newydd fydd yn atebol i bobl Cymru a bobl Cymru yn unig. Nid i San Steffan, nid i Banithiaid yn Llundain, nac i neb arall. Ein blaenoriaeth ni ydy chi, bobl Cymru. Felly, os ydych chi eisiau arweiniaeth newydd i sefyll fyny dros Gymru ac i atal y Reform, dim ond un opsiwn sydd. Pleidleisiwch dros Blaid Cymru ar 2 Seithfed.